Ya. Okey, aku nama aku Jeffrey anak Garai. Ya asal ari menua Sibu nya di nyadi menua kami semak ba airport Sibu. Ya ulu ulu Sungai Salim nama menua kami. Jadi dia meh asal menua. Jadi pengelama udah melayani kira bisi 10 taun lah udah melayani ketebal agi dulu pelayanan dalam pelayanan penginjilan di Sibu, menua Sibu begulai enggau menyadi kitai Pastor Deli lah. Iya nyadika mentor kami lah maya nya. Jadi udah teleba dalam pelayanan penginjilan di mentor ke menyadi kitai Pastor Deli nyadi udah nya ngagai meri pemutus deka rindu ka belajar ke sekula Injil lebih agi nama nya ka nemu lebih dalam agi rindu lalu sereta bisi kangau Tuhan lah. Ya jadi ngaga pemutus ari kami duai melaki bini lah. Aku bisi siku anak diatu nyadi kami duai bini ku sama-sama melayani ngambi pemutus belajar Injil taun 2019 eh taun 2018. Ya agi agi bedau te nya lah STP Belaga. Jadi kami duai tamat belajar din lalu dikangau ke bala menyadi kitai ba BEM Kota Padawan laban bala menyadi kitai ditu pun sponsor melanja kami duai bini ku ari pun kami duai pelayanan penginjilan sampai ke kami duai sekula. Jadi kena meri terima kasih lah pelayanan begulai enggau sida ba BEM Kota Padawan. Start pelayanan 2019 tu masuk ke 2 tahun lah tahun tu. Ya puji Tuhan. Ya ke tegal pengasih Tuhan. Jadi nya mimit lah utai dikongsi ke aku. Okey, terima kasih meri peluang. Jadi mimit kesaksian ku lah. Aku sebedau aku melayani ya jadi agi bedau dalam pendiau pengidup agi lama lah. Jadi nama nya sebedau aku bebini agi bujang suba. Jadi aku terlibat enggau pengawa-pengawa ti pengawa ti enda manah lah. Ya baka pengawa-pengawa ti enda manah dalam masyarakat lah nya kira baka nya lah ya. Jadi laban nama kebuah laban ari mit nama nya nadai nadai entu bekaban enggau orang ke betul lah salah kaban ari ari bujang jadi betitih-titih betunda-tunda jadi mayuh utai ke udah diuji ya. Jadi sebedau aku betobat kami kami sebilik orang nyadi orang Kristian nang sigi ari mit ya maya umur aku dalam darjah 5 ke nya lah pemberi 5 ku jaku kitai ditu pemberi 5 baka nya. Aku sekolah enda enda datai pum 3 nangka pum 2 aja. Jadi laban laban kami menyadi 5 iko maya nya apai ku nadai entu kerja enda lah agi kerja kontrak kerja betukang gaji maya nya agi 16 ringgit lah. Ya ka nyadi enda cukup lah dalam dalam keluarga kami. Ya nyadi asuh apai ku badu laban aku ketuai kami semadi ari 5 iko. Jadi kami 3 iko lelaki 2 iko indu. Jadi asuh apai ku badu tumu badu sekolah lah nadai nyawap apai ku nyengula ke bala adik menyadi ku ke bukai. Jadi aku sekolah nangka pum 2 lah. Jadi udah nya aku lalu bekerja lah bekerja bekerja bekuli sebelah di pasar Sibu. Kerja macam mudah kerja ya macam mudah kerja jadi begulai begulai enggau orang kena tentulah betitih-titih. Jadi udah nya aku terlibat enggau pengawa-pengawa ti enda betul lah. Enggau nembiak-nembiak nama nya di pasar Sibu. Bebas lah, kelalu bebas lah. Ya, belajar ngirup, belajar ngirup ai bisa, belajar nginsap. Jadi udah umur aku meningkat dalam belasan nuka masuk 20 baganya, aku mayuh terlibat enggau pengawa gangsterism. Jadi pengawa enda manah lah. Jadi begulai enggau Cina di Sibu, kerja ba pub, jadi bodyguard. Nya lah pengawa aku suba. Udu udu berkat lah laban udu nama nya nagih hutang orang ke berutang enggau kami nya nya lah pengawa. Ya jadi nanti entu manah lah bulih duit maya nya tapi duit nya nadai berkat lah. Ya udu nyabung udu nginsap udu bejudi nya pengawa aku lah semua utai ke benda badas nya udah dikereja aku magang. Gila indu makai makai dadah lah macam lah. Ya mayuh macam udah diuji ya. Jadi udah nya aku tiga kali bertobat. Ketiga kali ya meh aku lalu terus melayani ngambil keputusan untuk melayani Tuhan. Keterubah ya aku bertobat umur ke dalam masa umur ke 20-an bekenya lah. Ya buak ku agi panjai lah suba agi kurus kering laban undu nginsap undu ngirup panjai buak nengka belakang tu lah rebuk. Ya, ya pertobatan ku pertama nya aku bertobat datai ngagai gereja. Oh, dia lah aku pertobatan pertama aku. Aku dikangau ke Tuhan bertobat. Maya aku bertobat nya beberapa bulan aku udah aku bertobat dalam proses pertobatannya. Cara penerimaan jemaat nya enda entu nama nya agi ngeluka ka ati ya. Madah ke oh entu enda manih lah enda entu begulai enggau iya lah iya kala ngereja tu deh. Kara penerimaan nya enda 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 ulih diterima. Jadi nya aku nikal baru. Nikal baru ari pengawa ke enda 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 entu badas nya. Nu lebih jai agi jadi nya. Ya enda diterima ke gerija. Nadai guna meh aku tu betobat ku aku. Nya aku ngaga pemutus enggai ke gerija agi meh nadai guna meh aku tu betobat. Enda murin nerima kira dibuai orang meh tu. Ya. Jadi udah nya lebih jai agi pengawa aku nu lebih jai agi ari ke udah. Nu aku nu bisi terlibat enggau nama nya balat agi aku pulai ngagai pengawa aku ke lama nyadi lebih jai agi sampai ke aku bisi begulai enggau siko tauke aku lah. Ya iya iya percaya ngagai aku lebih agi lah nyadi nama nya nyadi bodyguard iya lah. Kini-kini iya bejalai sebelah kem semua aku nang sigi escort iya lah kini-kini. Balat agi lah duit amat mayuh duit tapi balat amat gila manuk nyabung balat amat ngirup gila indu nya anang nya dah enda kira nya pama mayuh begulai enggau kaban nya semua nadai utai ke betul nya ya. Jadi pertobatan ku kedua nya aku sakit. Aku sakit deh nya aku masuk hospital siku pen kaban aku nadai datai ngabas aku ke rumah pun nadai semua nadai ke hospital nadai nyenguk aku. Jadi rasa te nya lah aku ninggal ke iya ninggal ke ninggal ke ninggal ke aku lah nadai. Deh nya aku ngambi pemutus badu enggau orang nya agi lah. Deh nya aku bekereja lah bekereja biasa anu bebini ku deh nya. Anu bebini semua anu bendar lah gawa iya ngiga belanja betul lah amat nadai ti nya tapi agi gila nyabung. Gila nyabung ngirup bejudi nya agi. Sampai bala belalai enda ulih pelalai ga kitai bini kitai enduh nemu pengawa kitai kena betul nya. Deh nya. Nya pertobatan ku kedua, kami duai kereja semua lah bejual. Udah nya pertobatan ku ketiga yang terakhir 2016 eh 2015. Aku sakit baru nya pertobatan terakhir aku lah pertobatan ketiga. Aku udah melayani dalam pertobatan ku kedua nya aku bisi ke gerija bisi melayani selalu ngangkut orang ke gerija kadang-kadang hari minggu ku enda datai ke gerija aku bisi bisnes bukai nya agi keling sabung ke. Ka ke nya sembahyang tapi bisi utai ke lebih penting agi lah. Ya. Jadi nya meh utai ke nyadi laban aku bendar ngirup mesti semua nyadi pertobatan ku ketiga nya aku sakit dalam masa sebulan. Sebulan aku sakit laban aku tiba-tiba sakit kurang garam dalam darah laban bisi masalah thyroid tu kalu tinggi lah. Aku sebulan nya tubuh aku tubuh aku tinggal tulang. Oh nya kurus ke? Oh anu kurus ku nganti darah ku ba jantung nya aja agi bedau. Au sebulan-bulan nya aku diau di hospital bini ku nyaga aku nya abis keresa tengkira kami duai iya. Dijual kena aku berubat. Ya, kereta kami duai, duit habis, barang mah semua habis kena berubat. Nya mayuh datai bala penginjil datai ke hospital, bala pastor, bala padri, semua datai besampi ke aku, siti pun nadai kesan. Siti ti namanya bisi orang asai ke bisi bejaku dengan aku. Ya, nuka sebulan lah. Sebedau sebulan nya dah. Bisi orang asai ke bejaku dengan aku, nama dia empu nak besampi dah. Ya, tapi egonya lagi besai dalam hidupnya. Nak aku kiruh aku tanya kata ku din. Mayuh orang sampai ka berunsut ke ubat kita iban lah, unsur sakang lah, engka bisi kena pentik orang lah, macam lah. Nadai lah, nadai segi nak berguna utai berkenyak. Kedua kali lagi utainya namanya orang ke saya aku ninga yang berjaku dah. Nama dia empu nak bersampi dah sana. Agi aku agi ego, agi kering hati dah. Agi pemuas, agi kiah na agak. Dan pemuas-muas nyandu berundiang ko. Ketiga kali meh aku ya ke deto aku nemu nya Roh Kudus lah berjaku dengan aku. Dia nya lapa dia pun nak bersampi dah sana ko ya. Oh, selalu tanya madahnya. Oh, no ketiga kali lah yang madah ngingat aku dah. Udahnya aku ngambil pemutus lah aku. Benar lah aku gara-gara ngasuh bersampi ke dari empunya pun aku ngagak pemutus. Sama ada aku kak bersampi ke atau kenggai. Laban kalau keriang hati dah. Udahnya aku malamnya aku ngambil pemutus. Pemuas aku berundiang siapa ke berjakuk ngaku tu. Ketika dia. Wah aku berundiang ngambil pemutus bersampi mako. Tak bersampi mako malamnya. Tuhan kaku enti nuan amat ngerai kaku, kaku ngutak ya. Aku berjanji dengan nuan. Semua penghidup aku serah ngagai jari nuan. Aku. Dengan aku bersampi Tuhan, ampun ke penyalah aku. Aku ngaku semua dosa aku kalak berketu, aku rintai aku mana-mana bersampinya. Oh. Oh, dah habis menya ne. Oh, tak penghabis rundiang menya. Dah udahnya aku nunda berasai dan nak ingat kenya ngamin kia ke kira bisi ngamin kena nak nemu. Ku alu laban ku agi lemah dah nadai boleh bergerak, cuma aku kemi pun kena hosnya. Baka bangkai hidupnya maku. Mandi semua bala Indonesia ngadu kaku semuanya. Nadai napaka mayat hidup detar kalih ku orang berkenya. Kira nadai harapan menyako sidak ya. Macam-macam lah utai ko dutur, utai ko bala Indonesia lah. Sudah aku bersampi malamnya. Aku nak sedar aku dah ngamin kenya ke bendau. Dan ni ke pagi pukul 4 pagi aku nak berasai aku empu dah angkat ke mi age migai utai ndo ngayet ke airnya dah. Baik aku ke jamban kin udah aku kemi pulai duduk. Bayangkan satu bulan, sebulannya aku nak kalah angkat. Ya. Paginya lebuh maya dutur ngeciak pukul 8 pagi. Udah yang ngeciak ngaku limpas aku gus surut baru ya. Ko duturnya. Jepri kamu okey ka ko ya mata ka ko. Okey ko ya. Nya baku harus baru aku sedar. Aku udah duduk, aku udah berjalan, bayangkan sebulan, nuka sebulan lebih lah. Aku nak angkat, bakal mayat hidup eh. Nadai utai, nadai reti menyage. Ya, tapi udah aku bersamping dengan Tuhannya, aku berfikir utai aku ngingat aku pun udah bersamping dengan Tuhan. Dengan aku bersamping baru, Tuhan aku meri terima kasih ngagai nuan aku. Laban udah ngerai aku paginya aku udah sedar aku pun udah duduk, udah uliah berdiri lah. Ya, puji Tuhan amat aku. Terima kasih Tuhan. Dia tahu Tuhan aku berjanji, aku tahu janji aku Tuhan. Aku nak akan nikah ke belakang. Aku ngambil pemutus nitih ke nuan. Sampai saretok lah, sampai udah 10 tahun aku melayani, lebih 10 tahun lah, sampai kala nikah, tajapan mayuh utai ke dasai ke dalam pelayanan, munyi ko jakok lawatnya, pahit manisnya udah dasai dalam pelayanan. Ya, puji Tuhan, aku nak kala nikah ke belakang sampai saretok. Puji Tuhan. Jadi nyak mimik kesasian penghidup aku lah, nyalu peransang aku ngakai kita. Kada ke bisi peluang diberi Tuhan untuk kitai nyesal, nyesal meh. Ya. Nyadi laban nama kebuah aku berani empu nyebut laban aku empu udah ngasaika bekeni ke pendiau pengidup ya kitai ke kitai madah pengidup kena kitai orang ti paling jai, orang ti paling ti nya sampai sehari tu pun aku agi nanya ke Tuhan nama kebuah Tuhan milih aku. Ya. Tang Tuhan madah aku milih ukai ke enda sebaka utai ke dipilih dunya ku iya. Utai ke enda beguna bagi dunya nya utai ke dipilih aku. Amen. Okay. Ya lah. Puji Tuhan. Aku selalu ku nanya ngagai Tuhan, Tuhan aku tu nadai pemandai. Sekul pun ngangka pun dua aja. Nama utai ke bisi aku. Tetapi Tuhan guna luar biasa lah ukai kitai ngagung ke ngangkat ke diri empu enda. Diri empu ya. Iya ngenangka pe nama nya pemesai kuasa Tuhan nya nguna kitai. Amen. Ya. Puji Tuhan nama mai sampai sehari tu aku agi melayani. Ya, puji Tuhan kami sebilik. Jadi nya mimit kesaksian ku lah pastor. Okey.